Morgo lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide munde, 10 augustus fu a yari 2026. A kownu sturu fu Masra de na hemel. A de kownu abra ala sani. A kownu sturu fu Masra de na hemel. A de kownu abra ala sani. Psalm singi 103 vers 19. A leri wortu. A manpikin fu libisma sa drai kon baka nanga glori, makandra nanga ala engel fu en. Dan a o go sidon tapu en kownu sturu, san e sori taki a abi ala makti, èn ala sma fu grontapu o kon na en fesi. A manpikin fu libisma sa drai kon baka nanga glori, makandra nanga ala engel fu en. Dan a o go sidon tapu en kownu sturu, san e sori taki a abi ala makti, èn ala sma fu grontapu o kon na en fesi. Mateus 25 vers 31 go miti 32. A singi: Masra sa kon baka esi, sondar opo ai èn yesi. Ori bribi waka reti, wakti bun na dei èn neti. Blesi fu wi alamala, efu so wi ati klari, efu lampu abi oli, dan wi sa gi Gado glori. Masra sa kon baka esi, sondar opo ai èn yesi. Ori bribi waka reti, wakti bun na dei èn neti. Blesi fu wi alamala, efu so wi ati klari, efu lampu abi oli, dan wi sa gi Gado glori. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa, blesi.